Tsi mwema bo fundi. Ngamdjo kana, wona ishiliya ze vocal mana ntso udjuwa nazitra pvanu, nde uka, kwadjanambia ntriye. Ni utra vocal ke mnyamba ntriye. Sha kwadjamba ntriye, yapvo ntsina udjuwa ntriye vocal en public, ikao wenyi kwadjanambia ntriye. Sha eka wanambia, ngamdjo triya. Sha eka kwadjanambia ntsina utriya, nde mana ntso utra ze vocal, pvanu ngizo pvanu. Hayizo, tsandiso sikitihe roho pvo nesha ze habari. Pvona isheleya, izo nawona harimwa ze réseaux sociaux. Uka, wasalolwa ni chrétien na pvo iyo tsi ndola ya halali. So, wadzadze wanu ngwaneleza wandru wamlela wandru wenyi ngwasikiti, ze ndrongo wazandiso zi remarque, wandiso ziwona ze ndrongo, wandiso sante, ngwatabiho zéro. Yaani, tsiwono mdzadze, uka, weyi mwananya mdzadze mndru wa umuhu waye, mimi tsitabiha. Tsirenge uka hama wola nde mwana mshe hangu mbaba mdzima mdzima mdzima. Ntsudjuwa nyinyi namna mdjo urenga. Sha mimi, i namna mdzadze yalila. Zintushe tsirenge uka hama woyi mdzadze hangu mimi. Tsirenge uka hama woyi nde mwana mshe hangu mbaba mdzima mdzadze mdzima. Ze ndrongo zizi zinitushe bo watukufu. Hayizo, ili niwaswili opvahanu. Niwaswili opvahanu nandzo niwaswili bo watukufu. Ndo ukana. Ili mke mazahidi izo nambao. Mke mazahidi hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Izo nambao pvanu apvasa. Mimi ngamparo emdzadze. Wanipvesha ze vocal. Ngamwaparo wakati unu. Wanipare. Wapveze wanipare. Tsiwono ze vocal tsa zinu ngamzambo ho trengweni. Niwatole ushahidi pvanu kana. Ye mdzadze umlelwe mwana woyi, kadjazandza, kadjadjibiwa nizo zinu mwambao harimwa ze réseaux sociaux. Bo watukufu, ili ndjo waswili opvahanu nandzo nende. Ye mdzadze ulelwe mwana woyi, ka mdzadze hahe swafu mwananya, mdzadze hafu, nde mdzadze dhwamana. Kadjadjibiwa neze ndrongo zinu, zipvirao harimwa ze réseaux sociaux. Ye mdzadze hakauriya ze ndrongo zinu. Nizo ngazimtabisha we roho edhwamana hahe ho dahoni ne mbaba. Ze ndrongo zinu kadjadjibiwa nizo. Ngamwandzo nitowe ushahidi wo hosoni mwa Mungu, hosoni mwanu. Eshele pvo bangweni kiyama. Ngendje nambe ye solution ridjo kofanya pvasa. Sha mwandzo ndefande randze mdzadze. Eshele pvo tuje, ye pvanu mdzadze ye wafanya, ye pvanu mwana, ngodjo wa Komori. Ngwadjo pvapvo mdzadze ye hafa, ye mwananya mdzadze hatso mrantsi, katsina haja naye, hambula rengwa ni wandru ma chrétien. Si wa Komori si udjulana. C'est vrai ou c'est pas vrai? Raha nedjamba izo ndjoka hamba pvaha eza djiri prendini pvo ze vocal zini nizo ridjo kofanya pvasa. Sha mwandzo handani ndefande e mwananya mdzadze hahe woyi, awe ka woyi nde mhuu wahe, sha nde dhwamana hahe. Ne mbaba dhwamana wahe motro, mwandzo ndrende randzi niwadefande randzi. Hosoni mwanyu bo watukufu. Mimi ndzitole ushahidi uka ngamina ze vocal pvanu. Wanipveshe azo, raha woyi djalolwa ze ntsu zinu, leo ndapvo nakoparisa ze vocal izo, pvo nandzo nangaliye ze vocal zandjiya, uka ngodjo ndja ndo shinda nibwe vocal za hadja djana zontsi piya ujuzi. Hayizo nimdefande hosoni mwanyu, nike shahidi uka e mdzadze kadjadjibiwa. Bo wa Komori wo udjo wamba zindji. Wotso wamba ka, yapvo ndapvo mdzadze hahe yahafa, wa Komori wotso djwambe keliyo. E mwananya mdzadze hahe ngono hamrantsi katsina haja naye. Ngono mbaba ulo yapvo, pvo yakaitsi nde yamzaya, ngodjo wa Komori, mdru tso djuwa hambilwa ndrongo ndzima, hende hendjeza kume. Mdru tso djwambilwa ka ngapvo wandru wararu watsoenda umra, mrende amba ngwawo shihwi ili yatsomenya mdru, dje namna ya hangu. Ngamdjuwa uka Facebook, mdru tso isha mbili, mdru endjeza kume, no mdru yatsomenya mdru. Mdru tso isha ndrongo ndzima, hwendjeza 20, no utsomenya mwanadamu. Hayizo, iyo nde ndzo nidefande mdzadze woyi ne mbaba woyi. Baanda apvo, ye baanda apvo, niwambiye uka ngasi solidarité yahatru ndasi nawo. Nariwatrine j'aime yapvo randzi. Ye mdzadze woyi, eka nde mwananya mdzadze hahe, eka nde mhuu wahe nde udju, ngarimnika u solidarité. Ye hamu yamdjiya, nizo yaona, nizo yandiso zamba, yandiso zitwaliya, hata yanipvesha ze vocal izo. Rimnike solidarité pvahanu yaliyo. Rimnike solidarité pvahanu yaliyo. Ukana bahiya wo wahatru sontsi piya, bo mdzadze. Wetsi nde wamzasha wende dhwamana. Narimnike solidarité bo watukufu. Bahiya wo wahatru sontsi piya. Wo mwanamshe wahatru sontsi piya. Uyabidi yake exemplaire hatru sontsi piya. Ya sauvé wa harimwa ye mviyo. Ye mdzima ya sauvé. Ibidi yake exemple hatru. Yalolwa ni Islamu hama ndasi. Hauka eka harantsi wa halolwa ni chrétien. Yapvo le baya lahatru sontsi piya. Hauka yetsi ndola ya halali. Uka Mwenyezi Mungu hasauvé mdzima woyi. Yadje yake mfano. Ya ushukuriya Mungu. Eka ritso mrantsi ramba wotsi wahatru apvo sontsi piya ngaridjo unikwa adhabu si wa Komori. Rionese solidarité ye mdzadze woyi. Rionese solidarité. Mimi nambiye mdzadze woyi. Opvahanu yaliyo ngudjo ishile video yinu. Eka katsi en direct zahe ngudjo ishile video yinu ngapvo mdru ndaye famille yahe wadjuwao, wadjo mwambiya, eka hawambiya ze ndrongo. Nionese solidarité hatru ndasi ne mdzadze woyi. Nitowe ye appel yahangu apvasa yinu. Sontsi piya rihimiliye. Ntsina besoin mdru yanike 1 euro. Ntsina besoin mdru yanisoutenir. Sha rihimiliye mwanamshe wahatru woyi. Ritsimtre courage ya ukana ndola inu yendelee. Ritsimtre courage ukana iyo nde amuru yahe. Ba ze Facebook wandisa humtra courage ukana mumrentsi, ba iyo nde libre, wo nge libre. Non, namke radhi bo wa Komori. Ritsimtre courage uka yendelee. Ba ye mwananya mdzadze wahe wamlelao, waziwono, watabiha, ngwarengao, ngwaminio ke mwana katsudjendeza. Ye mwana katsudjendeza. Ngodjuo mndru yavuka wayeshe. Peut-être izo nde ze husuda, wa Komori sina husuda zindji bo wa Komori. C'est vrai ou c'est pas vrai? Namnambie, kwela undrabo. Peut-être nde ze husuda yaremwa no wandru, ye mwana ula nde yavuka, yenda yayeshe, ye havukudje, ngodjo wa Komori ngapvo wendza husuda. Ngapvo wendza hanywa mbi, ngapvo wendza hanywa za sumu, karitsudjua. Ofu, ani muzisoni, c'est vrai ou c'est pas vrai? Karitsudjua, namwambe ze kweli. Karitsudjua. Wo nde umlelo, wo nde mdzadze, handiso remarque ni besha zivuka laka ye mwana katsi mwema bo fundi. Izo yafanya ukatsudjicontrôler, katsudjendeza bo fundi. Ngufanya ndrongo n'importe quoi bo fundi. Ngami mhara. Yatsudja renge mndru, na pvala ngondo yarenge mndru. Ye mdzadze umwana yotsu, handiso zi remarque, uka mi mhara, na pvala tsizo ngazo ndo zadjiri, nde ile dungo hambwa ilham. Don, mndru djuwa hadzubisiziwa don. Mdzadze wahawo ndo handiso sentir ze ndrongo tsa zinu. Wala mdzadze. Izo, narike radhi bo watukufu. Narike radhi randzi ili ndjo wasulu harumwa pvahanu. Bo watukufu wa Islam. Peut-être, ye mwana haremwa husuda. Peut-être, mimi ntsudjuwa, narambe peut-être. Hauka ngodjo wandru waka 150, 150 plus. Wahafa wontsi piya, wababa ze mali zahenda. Yambilwa wende mdzima yavuka. Ngodjuwo ze hanywa zaho wanadamu. Ngapvo wendza ze hanywa ndjema, wamba bismillah, mashallah. Ngapvo wendza ze roho mbi. Ye havukudje, ngodjuwo wendza ze roho mbi. Ye hasove hadje, hamba kadjafa, ye warendedje, ye besedja, ngodjuwo. Ngapvo wendza ze roho ndjema. Ngapvo wendza ze roho mbi, ngapvo wendza ze ndime ndjema, ngapvo wendza ndime za sumu, ngapvo wendze matso mema, ngapvo wendze matso mayi. Karitsudjuwa, ye husuda ndayipvi ya ndjia. Hauka husuda ye mdziro rahana masahiri bo watukufu. Husuda ye dure rahana masahiri. Kayiri masahiri mille fois rahana husuda. Karitsudjuwa izo husuda, karitsudjuwa matso mayi, karitsudjuwa hanywa mbi, hauka ngapvo wanadamu wendza hanywa za sumu, wendza hanywa za poison. Hayizo, yapvo mimi izo nadjwandza nimwambiyeni bo wa Komori harimwa le suala linu haraka. Ndo ukana ritsi soutenir e motro woyi ukaya dunge kreti wo. Sha nariwone ye hamu yahe mdzadze woyi, ikao ne zililo yalo nizo ho rohoni yandiso zamba, ze vocal naziparisa nilo nizo pvanu. Ritiye courage, ye motro woyi, ili rimparise, rimfanyiliye dua, ili eka zinu husuda zilawe, eka no matso mayi yalawe, eka zinu hanywa mbi zilawe. Djena mno hauwane ra ze vocal wanambiya, uka bo fundi narifanye solution, e mwana, hayini mahala uliyo ngaridjo humbala yadje. Ngamina ze vocal ndizo pvanu. Ntsudjuwa nde mwananya mdzadze wahe, ntsudjuwa nde mhuu wahe, zahe nde umlelo le dhwamana. Hanambiya uka bo fundi hayini mahala uliyo. Ngasi tayari ribale motro woyi bahiya yadje bo fundi. Ngamzambo pvanu mke mazahidi. Eshele mndru atsudjo laumu ye mwananya mdzadze wahe uwo, au ye mhuu wahe udjo fikiri ka hatso mrantsi katsina hadja. Ngamzitole ushahida mina ze vocal pvanu. Hanambiya uka bo fundi hayini mahala uliyo. Ngami tayari bo fundi nibale motro woyi bahiya. Udje umhentsi umkazo mhono pvo tswa dju bo fundi. Tso mkaza mhono pvo tswa dju bo fundi. Umsome dua ba mhono katsi normal, katsi tranquille. Izo yafanya wo bo fundi katsi tranquille. Ngami mhara bo fundi. Yatsudjo dja hende harenge mndru tsi ndasi riparwa na aibu. Tsa zinu ndizo wizo, ye mdzadze wo yakauzamba. Ndizo wizo wizo, ridja ridjuha harimwa ze télé rihundru ka harenge mndru kreti. Ye mdzadze haremarque. Ye mdzadze haremarque uka ye mwana hama haremwa husuda bo fundi. Hama nde matso ngao mendji bo fundi. Ndeze hanywa za howayi bo fundi. Ili ridje rimhentsi bo fundi umsomele dua, utsumkaza mhono pvo tswa dju umsomele dua, umfanyile dua, umnose, yatuliye roho bo fundi. Yadjalolwa ni mndrumme ndasi Isilamu, ridjo uzamba hadisi ridjibiwe bo fundi. Yalolwa ni mndrumme Isilamu, ndasi, ridjo uzamba hadisi rishukure Mungu. Owakomori wadjo hudja wadjibiwe wontsi piya bo fundi. Ba mndru yalo ne mwana woyi, ngono hawo, yaani, apvo ye Komori bidike yapvo harimwa ndola iyo. Eka dju henda dungu mndru tsi Isilamu bo fundi. Woyi mndru yabidi eka ngulolwa ye Komori piya ridjuwe bo fundi. Ibidi owakomori piya wake yapvo, ra mashehi wake yapvo, ra maministri wake yapvo, ra maprezida wake yapvo, haudjifahari, uka ngarilozao ye mwana yavuka oharimwa Yemenia. Ye mdzadze makalima ya usikitisha, wallah. Makalima usikitisha, mdzadze ngwambo fundi yeka ngulolwa, ibidi ke Komori piya ngwao yapvo. Hauka ngarendo raloze mwana yavuka ulo exemplaire yahatru ya ushukuria. Iyo ibidi wandru piya wake yapvo bo fundi. Haizo ngami mharabu fundi, we tsi mwana bidi, katsudji contrôler. Haizo tsidjo mtsahani bo watukufu. Ili ndjo uziye makalima yanu. Ye video yinu. Rizingarane nkonyo ndzima. Eka mndru nguni yengo, mndru nazihentsi à part. Mndru kasinipvendza, narihentsi à part. Rizingare mwanamshe hatru woyi. Ritsimtre courage uka yo amour. Ritsimtre courage uka nge libre. Ba iyo tsi ndola ya halala uke wo mkaretiye, wo tsi Islamu, wo ndola kedjakiri. Naritsanganyihe ne mdzadze woyi. Eka woyi nde mwananya mdzadze wahe, eka nde mhuu wahe, nde dhwamana yahe. Naritsanganyihe naye ne usikitifu wahe. Ritsanganyihe no hawo no usikitifu walo nuwo. Rishinde. Ye mdzadze woyi rishinde riwone taratibu. Ye uparise motro woyi rimhentsi. Rimfanyiliye dua. Mngu amtulize roho. Rimfanyiliye dua. Mngu yamtulize roho. Eza hazi ha dua. Eza si hazi si ha dua. Mi ntsina zo ufanya. Ye mwendza ndrongo Mnyezi Mngu. Sha hamba rimombe. Ne mdzadze roho hahe. Hamba bo fundi Djibrilu nambiye nidje ngamdjo nda nambale bahiye ni malaliyo. Ye mdzadze woyi hanambiya ka bo fundi ye roho itso usama. Be mwana katsi tranquille, katsufanya ndrongo za bidi. Haizo roho ya mwanadamu yo dalao. قلب الإنسان دليل. Mndru naniyenge mimi. Mndru ngudjo djuwa ke mndru fundi katsunandza. E mpaka dawa tsodja usome dua. Eka ngodjo enda msomeze ndrongo zikiri kapvatsi mushkila. So muhimu hatru ye mwanamshe hatru yaredjeyi, yake namna ladhimu, yalolwa ni mndru ndasi, oha uwadjibiwa, sontsi pia ridjibiwa, rishukuru Mnyezi Mngu. Haizo mndru atsudjo renga, ukapvo paka dawa atsi ndami. Ika ngapvo mndru fundi udjo enda mfanyile dua, natsu enda mfanyile. Kapvatsi mushkila. Sha قلب الإنسان دليل. E roho ya mwanadamu yo preuve. Eke roho itso swali toka mwandzo mndru yansome dua, bahi kabuli ngiyo pvala. Ngodjo djuwa usome mndru dua umzunguwe deux fois, trois fois, kapvatsi changement. Hauka e roho yahahe itsu usama, uka mwandzo mbaye wo yansome dua. Ngamdjo nambiya, c'est vrai, c'est pas vrai. Ye roho ya mwanadamu yo dalao. قلب الإنسان دليل. Ye roho ya mwanadamu yo dalao. Haizo, narishangiriye mdzadze wo rimtre courage. Yaparise, riparise motro woyi. Rimhentsi, rimfanyile dua. Rimfanyile dua, rimzunguwe. Eka zinu husuda zilawe. Eka anu matso mayi yalawe. Eka zinu hanywa mbi zilawe. Haizo mi ntsutsu hamba uka mpaka dami. She mdzadze hamba bo fundi, nambiyo mahala uliyo. Namtrangazo pvanu ka bo mdza, ngami radhi, ngami tayari. Ngami radhi, ngami tayari. Be shwa nde biye ngamdjo ilipva mimi bo mdzadze, ngamzambo pvanu. Be shwa nde biye ngami tayari nilipve ha mapesa hangu ye. No mahala mdjo ulala ye leteli ngamdjo lipva ye leteli bo mdzadze, ngamzitrangazo hosoni mwe dunia yinu, ngami tayari. Même nde biye kamtsina ngamdjo ilipva mimi bo mdzadze. Même nde leteli mdjo udzubanda wene mwana ntsu mbili ndraru, ngami tayari, ngami tayari, ngami tayari ngamdjo lipva. Ye dua ridje rifanye riombe Mnyezi Mngu. Ba ngapvo watoto wendji waka waremwa husuda na masahiri na matso mayi, waka watrawa ho malahoni, alhamdulillahi, riwafanyila dua Mnyezi Mngu awanika kheri. Mi ndjanika mndru sha uwo Mngu nde mwinyi unika mndru. Sha wakomori wamba Djibril wa mwanadamu, mwanadamu djaye. Ngasina watoto wendji waka waroho malahoni ha wendzao, warantsi wa baba hao no wadzadze hao. Wadunga wandru wendzao. No alhamdulillahi riwafanyila dua Mnyezi Mngu harinike kabuli, watuliya, waredjeo malahoni, ngwao tranquille, ngapvo walolwa ni wandru ndasi, walolwa midjini hao, wazamba uhadisi apvasa. Mi ntsuzamba, sha wo ndo wazamba uhadisi uka, ye mwana katra wendzahe, hadungu wandru, no fundi hafanya dua, hamno sori, rendedje mwana hatuliya, redjei, rimtsasha mdrume ho mdjini, rimnika. Haizo mi ngamwandzo nitayarishe pvanu nambe. Oro waniyenga, oro wanandzao. Narizingare le suala linu kalini lahatru sontsi pia. Weyi mwanamshe wahatru bahiya. Unu exemplaire yahatru. Yasovewa ho barini. Ni Mnyezi Mngu. Neze rehema za Mngu. Nde yabaki harimwa ye Yemeni ya. Mnyezi Mngu kana ukaradhi. Eka rimrantsi hadungu chrétien. Mnyezi Mngu kana ukaradhi bo wakomori. Eka rimrantsi hadungu chrétien. Mnyezi Mngu kana ukaradhi nasi. Mngu kana udjibiwa nasi bo wakomori. Mnyezi Mngu kana ukaradhi nasi bo wakomori. Mnyezi Mngu kana udjibiwa nasi. Narisane ritsimtre courage. Sha narimweleze uka utsi djao. Pvanu kutsi mwema, kutsi contrôle, pvanu yo husuda, ya umatso mayi, djifikiriye, rantse mndru, narimfanye re unemna, yadjo uredjei dingoni. Ili ye mdzadze dhwamana wahahe, yashinde yamparise, ili rimfanyile dua iyo, yapvo mi tsika hamba, eka ngapvo mndru fundi mndrwadji, wandzo yende yamfanyile dua, ngudjo djuwa yende, yo mwanamshe wahatru muhimu yahundre kheri, sha mi ngamwambo uka ngami tayari, ye mdzadze yaniraze vocal zinu mohao, ne zililo yaziamba, ngami tayari, rimfanyiliye bo mdzadze, ubaliye mwana uwo, ridje rimfanyiliye dua, rimfanyiliye dalao, eka iyo husuda ilawe, eka matso mayi yalawe, ika nde ze hanywa za ho wanadamu mbi zilawe, yaredjei yake namna ladhimu, yahundre mdrumme Isilamu, ndasi, Wakomori wadjo hundjiliana, wafurahi, ndo ola idjo ushangiriwa ne ntsi kamili, ndo ola te maministri, ne maprezida, ne maambassadeur, ne maulamai, no wadzadze, no wanashe wahatru pia wadjo ukaya pvo, ndo ola idjo ukaya furaha, ndo ola idjo uka national, ndo ola idjo uka furaha oharimwa si wa Komori. Sha tsi ndo ukaya rengwa ni krete yendza hedjao, la, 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 la. Haizo watukufu Isilamu, izo ndele kalima nakandza nilambe, uka rizingarane ye pvuwe inu, rihentsi wo uvurana apari, mdru yanideye apari, mdru yanilihidze à côté, sha narisauve mwanamshe wahatru, narisauve mwanamshe wahatru. Haina mdru ulo yapvo udjuwe mdzadze woyi, woyi ika nde mwananya mdzadze wahe mhuu, hau nde mtiti, hau ika woyi nde mhuu wahe, nyi mlo yapvo mwaho mdjini hao, ngamumdjuwao, tsi mpaka ntriye vocal pvanu, sha nyi wandru wahahe ngamumdjuwao mdzadze uwo, dhwamana wahe mwanamshe woyi, ngamdjuwao ye mbaba dhwamana wahe mwana woyi, ngamdjuwao wandru wao, namwadjulize uka ritsanganyihe pvwadzima, rike nkonyo ndzima, riparise mwana woyi, ili rimuhentsi rimfanyile dalao, rimfanyiliye dua, yarohe ze husuda ne matso mayi, hauka ye mdzadze hasa haziwono, ye mdzadze hasa hazamba, ngamina ze vocal pvanu, zila yanambia tsa zinu sa zidja, ukana nge mhara, ye namna wanawe mwana izo yafanyao, hauka ngufanyo ndrongo hama katsudji contrôler, hama katsudjendesa, ye mwana ngufanyo ndrongo za bizarre, za maajabu za bizarre, na udjitowa henda hawazi, na djau, ndrongo za bizarre, tsi hama motro, ye namna bibi yakaye, mdzadze hazi remarquer, uka ngamndriyo, uka ngudjo dunga chrétien na catholique yendza hebo fundi, yo ndizo mdzadze wo yanambia, uka ngamndriyo, uka ngudjo dunga chrétien yendzahe, hauka mwana hama katsudji contrôler bo fundi. Tsa zinu zidja, naritsanganyihe ripveze rihundre dalao lahe mwana woyi kazidjapvira, bo fu kazidjapvira, raha kazidjapvira, raha kazidjapvira. Ye mwana ngena mo kazidjapvira, ye mwana mme chrétien, ngudjo djuwa yamrentsa uka yo tsi ndola, yo tsi ndrongo ridjoka udja rambe ukana, yapvo ye ndola yo ngarimenyao za mvua, yo tsi ndola. Uwo katsina mdrumme, yo ndola ya ndrabo, yo invalide, mdru atso baka, yapvo ngarundo ramenya ndola, yo katsumenya ndola, uka kapvatsi ndola. Muislamu mwanamshe kadololwa ni chrétien, yo kapvatsi ndola, yo c'est pas mariage, c'est pas nikah, yo geste wafanya harimwa l'église, yo geste wafanya harimwa batani, sha yo tsi ndola ilo valide, si ngarirenga uke mwanamshe watru kadjalolwa bahiya, sha uka yo tsi ndola, Muislamu kadololwa ni catholique, si ngarirenga uka bahiya kadjalolwa, bahiya katsi harimwa ndola, ngazima wadzadze woyi rimshangiriye, riwahimiliye, rifanye zo fanya, yabale motro woyi rimparise rimuhentsi, rimombele dua, yariredjeyi, ye akili, ne ze zindrongowo, yariredjeyi, yadjalolwa ni mrisilamu hama ndasi sontsi pia, Mkomori, ridjo ufanya furaha na raha, ye Komori pia rishukure Mungu, uka ngarilozao, ye mwana yasoveha, yavuka oharimwa e Yemenia. Izo ndeze habari bo watukufu, narizirenge he mihono, rizishangiriye he mihono, rizirenge sontsi pia, rizifanye zahatru, hata ridje rizambe hadisi ha furaha, ridje rizambe hadisi ha furaha, yatawakali Mungu tsi mtsovu, mtamaya Mungu kala tsi hana. Sontsi pia narizingarane, ritimie j'aime spécial ye mdzadze dhwamana, na le daho lahao, ye namna ikao wahafiliha, wanidjuliza ze ndrongo izo, ye mwatro woyi rimparise, rihundre shawiri, randzi ngasina mo, riziki ya mkana mo kayihisa, o wakati nguwo sha, ngandzo courage na jitihadi, sha ritsimwambiye uka nge libre yenda ba yo amuru, narifanye za lazimu rike nkonyo ndzima, risauve mwanamshe wahatru, ho handza he Rabbal Alamina, ridje rizambe hadisi ha furaha na raha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Mwenyezi Mungu nadjaaliye mdzadze woyi, kawe ndi mhuu wahe, au ndi mwananya, au ndi mdhwamana, waparise motro woyi, rimfanyiliye dua, yarohe ze husuda ne matso mayi, yaredjeyi, dje rizambe hadisi ha furaha, yadjalolwa ni Isilamu wa furaha na raha, sontsi pia rimdjile uzadeni, harimwa zigelegele na furaha na raha, riushukuriye Mwenyezi Mungu kaula mwana, yasoveha, Mwenyezi Mungu rihushukuriya, tsoyi halolwa ni mndru Isilamu. yadjaza ye wana wa Islamu wa halali, wadjo hudja washukuriye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu narinike za kheri na baraka na maesha mema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يا رب العالمين، اللهم يا رب العالمين. Mwanamshe wahatru Bahiya, ya Allah, djeli ye mdzadze woyi, ikao yende mwananya wa mdzadze wahe, ikao yende mhuu wahe, sha yende dhwamana wa mlelo yako mwangalia. Ye hamu ne susi walo nayo ho dahoni, wanipvesha ze vocal pvanu wakaulila, wakauneleza. Neza hundre motro woyi, ya Rabbal Alamin. Djeli yariparise motro woyi haraka, rihundre shawiri lahahe. Eka inu husuda, rimfanyile duwa husuda iyo uyitowe, ya Rabbal Alamin. Ba ngaridjoke wanadamu ngapvwendza matso mayi, ngapvwendza hanywa mbi, karitsudjuwa, ya Rabb. Eka iyo hanywa mbi ya mndru ya mrema, ya mmenye ye akili, yafanya ndrongo zatsu ladhimu, yadjuha yadunga wandru itsotsi ndasi. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, udjeliye yaredjeyi, yadjalolwa ni Islamu, rifurahi sontsi piya hau wafurahi. Uwo mzaya mdzadze ho kaburini yaliyo pvahe yake harimwa furaha na raha. Ya Rabbi, uridjeliye ridje ridjo zamba hadisi harimwa furaha na raha, ya Rabbi, ya Rabbi. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. Na haina ulo na mwana yadjuha yatawa yadunga mndru tsi Islam. Haina ulo na mwana yadjuha yadunga mndru tsi Islam. Haina mdzadze, hau mbaba ulo na wana yadjuha yadunga mndru tsi Islam. Yadjuha yarantsi le daho yatsuhandza lolwa ni mndru Islam. Yalolwa ni mndru pvoko mdzadze wahe ngudjo djibiwa na mbaba wahe, ze famiyi zidjibiwe. Ze famiyi zidjibiwe, pvahe yadjibiwe, yazaye wana wa dini, sha wadjuha wadunga wandru wandrwadji. Weni ulo na mwana yadjuha yarantsi, ya Rabbi, waredjezele fahamu ila hawo. Eka iyo husuda witowe, mbi zitowe, waredjezele fahamu, ya Rabbi. Waredjezeze akili, wafanye zabidi zifanyiwa, ya Rabbal Alamin. Allahumma ya Allah, urinike wana mara Mngu, haina utsina wana umnike, urinike za kheri na baraka na maesha mema. Uridjeliye ridjo enda hedji na umra haina wakati, urinike bahati ndjema na maesha mema na unono. Urikusudiye ze ndjema, urihifadhi na maadui, urihifadhi na husda na masahiri na matso mayi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وعالم بجميع همومنا ففرجها، وعالم بجميع ديوننا فأدها، وعالم بجميع ديوننا فأدها، وعالم بجميع همومنا ففرجها، وعالم بجميع ذنوبنا فاغفرها، فاغفرها، فاغفرها. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، وارزقنا عمرا طويلا مديدا، وارزقنا الحج والعمرة مع آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.